Levaan on täna maailmas üsna vähetuntud prebiootikum. Võib-olla kõige tuntum on inuliin. Hetkel tegeleme arendusega, et töötada välja võimalikult sobiv meetod, et toota suures koguses levaani polümeeri, mida oleks võimalik siis toodetesse lisada. Uurisime seda levaansukraasi valku ning siis leidsime, et see polümeer, mida see valk toodab, võiks olla huvitava kasutusalaga. Kui rääkida tehnoloogilistest rakendustest, siis sellel polümeeril või polüsahariidil levaanil on võimalikke toimeid näiteks kosmeetikatööstuses, sest see polümeer seob hästi vett ning kaitseb nahka. See on tegelikult üks selline produkt, mida maailmas suhteliselt vähe uuritakse, aga potentsiaali on rohkem. Näiteks haavaravis või siis antibakteriaalsete või viirusevastaste pinnakatete tegemisel. Kuna seda polümeeri ei ole suures koguses saada tänapäeval, et siis on seda suhteliselt keeruline erinevates tehnoloogilistes rakendustes uurida, kus seda läheb tõesti palju vaja. Meie jaoks on see hästi huvitav Tartu Ülikooli idufirmana loomulikult see, et seda uuritakse ja arendatakse Eestis. See on meie jaoks usaldusväärne allikas, sest hästi oluline igasuguse toorme puhul on see, et kuidas teda toodetakse, millest teda toodetakse ja nii edasi. Mis puudutab nüüd levaani, siis levaan on tegelikult üsna tundmatu nimi kosmeetikamaailmas täna veel, et palju räägitakse teistest erinevatest prebiootikumidest. Lisaks sellele on tal väga hea niiskuse sidumise võime. See kõik aitab tõsta naha kaitsebarjääri, vähendada ärritust. Sellised nahahooldusvahendid on täna hästi vajalikud, sest väga palju on inimesi, kellel on nahaärritusi, nahahaigusi, allergiaid ja nii edasi. Et need kõik tegelikult taanduvad sellele nahamikrobiomile. Prebiootikum on siis tegelikult nagu nii-öelda väetis või toit headele bakteritele. Isegi kui inimesel on mitu nahahaiguse diagnoosi, me oleme näinud, et paari kuuga, kui hakata taastama naha mikrobiomi, siis tegelikult olukord muutub palju paremaks ja osad nahaprobleemid siis kaovad juba selle käigus iseenesest ilma spetsiaalselt neid ravimata.